Kua pōhiritia te reo irirangi kaumātua rawa o te motu ki tētahi hui pāpāho iwi taketake ki roto o Amerika. Kei te haere ngā kaimahi o Te Ūpoko o te Ika ki Washington DC a tērā wiki, ki te korero mō ngā reo irirangi Māori. Ko te Kura Tuarua o Wainuiomata, engari Reka ana te rere o te reo ki tēnei o nā reo irirangi Māori i te rā nei, ko te whakawhiti ki nā mahi kapa haka. Engari i roto i te wiki e heke mai nei, he apataki anō mō te reo ki wāhi kē. I tēnei wā, kei tēnā kokoru, kei tēnā awaawa te reo e ora ana, engari me puta mai i waho i aua kokoru rā ki te ao whānui ka tika. I roto i te āhua, koinei te reo irirangi Māori tuatahi, ā, kua whai whakaaro tōna poari ki te tautoko i te haere ki Washington DC. Whakatinanahia te karanga kua tae mai, ā, mei kore ka, ka kitea mai e, e te iwi nei ētahi āhuatanga hei whakaora, hei tautoko anō hoki i a rātou. E rima noa nā whenua ka whakarauika atu ki taua hui, inā te pātai, he aha te oranga mō te reo i roto i tēnei haere? Kei konei pea ētahi āhuatanga e rata mai ai rā ki tō tātou reo, tō tātou noho i konei me te āhua o te noho a te iwi Māori. Hei tērā wiki rere atu ai a ia ki Amerika ki te whakawhirinaki atu ki ngā iwi taketake o tāwāhi. Peata Melbourne, Te Karere.